Délicatement. Ah oui, il y a un chien là-dessous, regardez. Allez mon pépère, on enlève tous ces nœuds. Mais il y en a des poils ici. Qu'est-ce que ça me fait chier de faire ça, je vous... Il est portugais ce chien en tout cas. Hein. Je n'ai rien contre les portugais. Il faut raser ses yeux. Il lui reste quelques poils. Allez, on fait le cucu. Bon, on va dire qu'il est tondu. Je dois le laver. Mais avant, moi je veux savoir ce qu'il y a là-dedans quand même. Aouh! Oh, du vernis. Trop chouette. Ah, on aura son joli collier. Ça m'énerve. Un fer à lisser. Il s'est pris pour une influenceuse, ce chien. Ok, bon, le salon, on s'en fout. Allez, on va laver notre chien. Je le lave quand même à l'eau de source Pure Life. Hein.